bo mes como artista, entre otro, bo ta independiente. Bo ta riba bo mes awor aki nan tambe. Exactamente, awor mi a bin riba mi mes y esaki ta esun di prome Dicon. E prome, e prome cancion Dicon. Ban conversa riba esi un rato, e tema kinan Dicon, con con a bin na inspira pa e cancion kinan tambe? Well, Dicon ta un cantica cu ya por ta un aña pasa, mi a bin cu e idea cu e e refren, Dicon, mi bisa, oh, pero mi mi por skibi algo, no? Anto mi a cuminsa skibi, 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 cuminsa traha e idea acerca Junior King, pero dor cu e tempo no ta permiti nos keda cla cu e cantica. Anto aynan mi a bin cerca Moreta, Shout out pa Moreta tambe. Y el a encorasha mi, el a bisa mi, bo sa, ruman, ban dale bai. E ta, e cantica ta nice. Ok. Sí, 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 sí. Anto, mi tabata tin miedo, manera mi a, mi a bisa bo, pero dor cu e, e, e tin e persona cu ta e producer bisa mi, ey, e cantica ta master, dale bai. So, e mezcla cu, cu esun spañol, papiamento, e, e, e por bai. Y nos a trahe. Tremendo, tremendo. Y asina kinan tambe, bo ta wak e blend di dos idioma tambe. Blend perfecto. Di letra, di stem tambe, pa locual ta cambio di papiamento pa cambio pa Spañó. pa spañó den e caso kinan. Tin mas proyecto cu bo tin cu ta den e mesun richting kinan? Dus papiamento spañó? Sí, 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 sí. Pero awoki e next ta mane nos ta tira, nos tin un bachatica. Pero ta full na spañó, pero Si e si mi ta si mi haya e chance pa cambi'é hace un mix na papiamento español pero ya e e bachata ta ta grabá ya un par di aña pasá. Correcto. So dor di e e firma di record label nos a nos a sign pa traha urban music. So p'esei manda aki un banda. Pero awor ku ta bin Dianan di fiesta. E ta pas perfecto. Exactamente. E ta pas perfecto. Dus basicamente, awor aki nan cu bo ta riba bo mes, bo ta bay explora locual ta mas componente, mas parti di musica tambe den e caso, mas genero tambe. Si, mas genero. Mi ta bay, dor cu danki Dios nos tin e talento pa interpreta diferente genero, nos ta bay bin cune merengue, mas, nos ta bay hunga mas de bachata y full urban, locual ta un dembow, por ta un dembow, Soca, dancehall. Soca. Eh, eh. Tremendo, tremendo, tremendo mes. Ma pa locual ta bira bo produccionnan di mas nobo. Ke men tin mas na caminda pa bo mes, esaki no ta locual bo ta cera aña cune, bo tin mas produccionnan tambe pa locual ta 2022. Sí, sí. Cu no falta hopi, no? Aki di ta, ta 24 di 24. Caba. Sí. 24 caba. Y e ta un etapa nobo pa bo tambe, Jurimi, como artista independiente. Mi ta sigur ku tur esnan tambe pendiente tambe di bo komo komo artista lo lo sinti nan mes, ey bo sa, awor nos ta bai wak kiko ta kiko tambe, pa lokual ta bira bo mes persona i mi ta sigur ku 2023 tambe ta mustra un aña interesante pa bo. Yes, yes. Ami no tin miedo de de kana mi mes biko bo sa mi ta bin di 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 e grupo Iguales di bachata, ta un grupo ku nos a toka tur e performance di tur artista ku bin Aruba nos tabata habri e performance pa nan. So ami y cu Poeta tabata riba nos lomba e grupo. So m'a pasa esey, mi tin un tiki experiencia pa bisa ya tur e plataforma, tur loke ta music a cambia. Mi tin prome studia tur cos con loke plataforma digital, Spotify, tur esey. Ya mi ta on cu esey. Purba di ta on, no, no, bo a comprende? Pa bay dilanti. Bo sa, ta hopi bon cu bo ta menciona Spotify of den caso cu nan streaming platforms nan tambe. Hopi importante pa artistanan por pone nan cancion ariba, mirando e reach ta internacional tambe den caso cu. Sí, sí. Tur hende cu ta por, bamo deci, por topa cu e cancion einan tambe y por ser introduci na dje tambe. Un rato pasa nos a ta combersa cu Andres Cruz tambe, anto el a menciona algo hopi importante, Tin biaha ta net e persona, e persona ideal mester scucha e tema y cla bo ta. Exactamente. Ta manera un raketa ta subi alto e. Sí. Un so, gusta e cantica, bo ta bai. Ayo. Tremendo, tremendo, tremendo. Yurimi, mi ta laga e espacio abri pa bo invita Aruba completo pa nan scucha bo cancion nobo, Dicon? Esey y tambe pa keda pendiente pa bo proyectonan di futuro. Well, pueblo di Aruba, esaki ta Jorimbi, tu enamorado, bo mesa, so Esaki ta un artista local, pasobra Yorimi a nace local como artista profesionalmente. Esaki ta un tributo pa boso recibi mi como artista na na bo pais, pa bo, locual mi ta estima hopi. Y mi prome cantica na Papiamento ta pa boso, so enjoy e canticanan aki, jama akinan, pidi e, y bo mesa spera mas music di Jorimbi. Tu enamorado! Eh eh Jorimbi, thank you guy. Thank you my friend. For your time. Eso. Yo nací te bata Jorimbi el enamorado. Eso. Nos conversaba, nos catch up tambe, lo cual te bira, manera que la menciona tambe, ahora que un artista independiente, arranca un party nobo den su carrera. Se hopi interesa pa sa kico mas bay tin pa Jorimbi, queda en contacto seguramente, manera cu tin algo nobo, cualkier acontecimiento cu tin tambe den nos artistanan, ta sigur cu kinan mesa Cool FM ta prome caminda bo ta bay scucha nan, créeme, kinan, kinan ta nan cas, Cool FM ta cas di nos artistanan.